Amigos, estamos en el primer día del entrenamiento Marín en Ventas. Acabamos de pasar el túnel de las metas hace unos minutos y nos estamos dirigiendo a la zona donde se va a realizar la primera fogata en el primer día de Marín en Ventas. Estamos en Chosica, en el Country Club El Bosque. Dentro de sus instalaciones se ha adecuado un espacio para este tipo de ceremonias. Todo esto es parte del entrenamiento de Marín en Venta, que está dirigido solo a los miembros Tritech. Así que si tú quieres vivir este tipo de experiencias, tienes que ser un miembro Tritech. Para ello, dale clic a mi perfil o a los links que se encuentran debajo de este video. Y en el próximo Marín en Ventas, esta es la cuarta edición, quizá puedas participar en la quinta. Todos los detalles te lo vamos a contar, te vamos a informar dándole clic en la parte inferior. Sofía te va a atender y dar una explicación personalizada, o dale clic a mi enlace para yo mismo explicarte todo. Así que te dejo porque ya está por empezar la ceremonia con Fabián Tejada. Espectacular. Aburrido.